Sega ni kila na kena Keimami sa bula ga na Kalou ena vukumuni kei na nomuni loloma tawa vakaiyalayala. Sa tacake yani na nomuni serau savasava na Tamai keimami, na itikotiko tabu. Sa uvaki era cuva era vakarokoroko tiko kina na tamata vakabauta kece ga e vuravura, me ra vakacaucautaki kemuni ka ra vakalagilagi kemuni. Ni sa Kalou dina, Kalou dodonu, Kalou duabau ga, sa Kalou bula ka tiko sara ga vata kei keimami. Sa marautaka na yakavi nikua na nomuni loloma sa ovici keimami tu ena loma ni siga taucoko kei na kena itavi e qaravi. Keimami sa vakacegu mai kina na yakavi nikua, sa buto mai na wase ni vuravura oqo, keimami sa marau, sa vakavinavinaka ni qaravi oti na kena itavi. Kemuni sa na Kalou, sa dua tale na bogi ni neimami tiko me keimami rogoca na nomuni vosa, na nomuni vuli Vola Tabu. Levu na vuvale era dabe era sema tiko mai kina ena bogi nikua. Levu era sarava yadudua tiko ga mai. Au sa masu me vakalougatataka tale mada na bogi edaidai ena nomuni veivakalougatataki, sa na kalougata kina na neimami bula vakayadudua, neimami sa rogoca na nomuni vosa. Ni vosa saka mai vei keimami, ni vakavulici keimami, ni vukea e dua na bula sa leqa, ni sotava e dua e gagadre tiko, ni tava na wai ni matana e dua e tagi na Kalou. Ni yalovinaka ni qai vakaceguya na yalo sa rarawa. Vanua cava era dui tiko kina ena bogi nikua, sa masu ni ra vakadinadinataka, era na tukuni yalotaka ni sa yaco yani na Kalou ena nomuni vosa, sa kauta sara yani na bula. Rogoca na masu sa cabo vei kemuni. Cabo saka tiko ga ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka saka na itokani ni dau sema tiko mai na ivolamata, na ivatavata ni volamata ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakabula saka vei kemuni ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema, nomuni solia tiko mai nomuni comments na veigauna ni vuli Vola Tabu. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena ikatolu ni bogi eda sa tiko kina edaidai, meda tomana tiko na noda vuli Vola Tabu ena ulutaga levu na vuvale vaKarisito. Au sa vakabula saka tiko vei kemuni kece saka na veidelaniyavu, tabakaturaga, na yasana e 14, matanitu e tolu ena noda vanua lomani ko Viti, ka vaka kina na koro e 1193 kei na tikina e 195. Na veiyavusa kece sara, na kena iqoliqoli, na kena qele, sa masu tiko ni na yaco yani na vosa ni Kalou, vukei kina noda bula, yaco sara kina na bula e rawa vakalevu ena veika bula e dui tu vakavolivoliti keda. Au vakabula saka tale tiko ga ena noda matanitu lomani, Peresitedi, Prime Minister, vaka kina vei kemudou na minisita taucoko sara, na veivukevuke, vunivola tudei, kemuni kece sara na liga ni veiqaravi duidui, na mataivalu, na ovisa, na mataivalu e wai, ka vaka saka tale ga kina ki vei kemuni na vuniwai, na nasi, na veiqaravi tu ni veivalenibula, na veivanua duidui, na veitabana kece sara ni matanitu, sa vakabula saka yani vei kemuni. Nuitaka ni na vukea tiko na noda bula na itukutuku ena bogi edaidai, ena kena sa lutu dromu tiko vakatotolo sara na ivakarau ni bula vakavuvale, vakaveiwatini. Noda Viti sa totolo sara na kena sa basika tiko na lewe ni kavoro. Ia, au vakanuinui tiko vei kemuni kece sara, eda na sema tiko mai na yakavi nikua, ena vukei keda. Ka da na wasea tale ga yani vei ira tale ga na noda itokani, eda nanuma ni na yaga vei ira na itukutuku oqo ena nodra veivuvale. Vakabula saka tiko na noda lotu vaKarisito ena veitabana kece sara, Ni bula vinaka saka na italatala, na itokani, na veiliuliu ni veisoqosoqo vakalotu, kemuni saka na qase levu, na vunivola levu, valenivolavola kece sara, ni bula vinaka saka. Sa vakabula saka tiko na loma ni lotu Wesele, na qase levu, na vunivola levu, rau saka na ivukevuke, na italatala qase 59, na italatala kece sara ni tabacakacaka, na ivakatawa, na qase, na tuirara levu ena wasewase ni tabacakacaka vakaitalatala, tabacakacaka vakaivakatawa, kei kemuni na tuirara ni veivalelotu. Ni bula vinaka kece saka, kei nomuni matavuvale lomani, dauvunau, daucala, daumasumasu, lewe ni siga dina, liuliu ni matasiga, liuliu ni veisoqosoqo, kemuni kece na matasere, kemuni na qasenivuli vola Siga Tabu, sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni na davo koto mai valenibula, ni tauvimate, vakakina vei kemuni na davo koto ga i vale, ni vauci tiko na ivalu ni tauvimate. Sa nuitaka ni na yaco yani na vosa ni Kalou, na sere, ena solia vei kemuni na bula ena yakavi edaidai. Kemuni mai na vale veivakadonutaki, sa vakabula yani vei kemuni vale malumalumu, a vakakina vale veisusu, ni sa bula vinaka saka. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na veitokoni ni dau veitokoni tiko mai kina na nomuni comments, ni vakauta tiko mai na veitukutuku e veivakauqeti, sa cavuti tiko kina vakavinavinaka vei kemuni. Sa vinaka na yakavi nikua, sa na mai tomani tiko ga na noda vuli Vola Tabu ena yakavi edaidai ena vuku ni vuvale. Ni macawa lako mai sa na qai qaravi kina vuvale, noda macawa ni vuvale na noda lotu Wesele. Ia, na macawa oqo sa tekivu vakarautaki keda tiko yani kina. Nanuma meu tekivuna ga ena vica na tiki ni Vola Tabu koya eda tara toka mai na noa. Na tiki ni Vola Tabu oqo, sa vinaka ni lewe rua, ka ca ni lewe dua bau ga. Ni rau sa rawata na ivoli vinaka ni nodrau cakacaka. Kevaka sa bale e dua, ena tubera cake na kena isa. Ia na ca vua sa tiko duadua, ni sa bale, ni sa sega e dua tale me tuberi koya cake. Oqo tale ga, kevaka sa koto vata e lewe rua, e rau na katakata. Ia, ke le dua ga, ena katakata vakaevei ko koya? Na vuvale, na noda duavata, noda cakacaka vata na veiwatini, koya na ka bibi e vinakati tiko meda vauci ena vosa oqo, meda dua bau. Dua bau. Levu mai na gauna ni vakamau me yacova mai oqo, 20 vakacaca na yabaki, na dua bau oqo sa yali sara tiko ga. Sa sega sara tiko ga ni kune rawa. Sa duidui vinaka sara tu ga. Yaco mada ga na noda veisoqosoqo lotu, sa duidui tu na lotu. Koya e ka bibi meda nanuma ena yakavi edaidai. Na Vakataivosa e 18, 19. Niu sa kilai koya ni na vakaroti ira na luvena kei na nona mataqali era na muri koya, era vakabauta tale ga na sala i Jiova, me kitaka na ka dodonu, me vakayacora kina vei Eparama ko Jiova na ka sa vosa kina vua. E kila tu na Kalou ni o Eparama na vakaroti iratou na luvena kei na nona mataqali me ra muria na vakabauta. Era vakabauta na sala i Jiova, era na cakava na ka dodonu, me vakayacori kina na vosa ni Kalou. Oqo na ka bibi ena noda vuvale. Eda sa lewena edaidai, au kaya tiko na sinai ni vale ni veivesu ya, e baleta ga na vuvale. Baleta ga na vuvale. Kua tale ni da beitaka e dua. Kua ni da beitaka e dua. Na noda vuvale ga. Au sa nuitaka ga ni da na vukei tiko ena itukutuku oqo ena vica na siga oqo, me da raici keda tale tiko yani vakavinaka ena noda ilakolako. Na sere au kerea me ratou lagata na vuvale, na cava na kena dede. Na cava na kena dede, me ratou laga mada vei keda, me na qai tomana tale yani na noda vuli Vola Tabu ena lesoni vakarautaki me baleta na bogi nikua. Donu sara na sere. E yakavi nikua noda ulutaga meda sa na gole kina, na tama rerevaka na Kalou. Loma ni dua na vuvale, tiko kina e dua na tama. Ia, da na raica ga nikua na iyaloyalo ni dua na tama sa rerevaka na Kalou. E dodonu me tiko na matavuvale oya. O tama, dodonu me rerevaka tiko na Kalou. Kevaka e sega ya, au via taroga lesu tale mada, na itutu ya o lai kauta mai vei? Tutu vakatama o lai rawata mai vei? Ka sa lai yaco kina mo sa sega tiko ni rerevaka kina na Kalou. Na itutu oqo e tutu dokai, tutu e soli, meda rerevaka na Kalou, mo mai tama, mo mai tama. Koya ga e dua na itutu na matanitu. Soli vei iko mo lai cakacaka kina. Soli na matanitu, tu vata kei na kena veinuitaki. Tutu vakavanua, tutu i loma ni lotu. Soli tu vei keda na itutu ya. Ka nuitaki tu mai vei ira na veiliutaki meda na maroroya, da qarava vakavinaka ena kena ivalavala e dodonu me qaravi kina na itutu ya. Na itavi e dodonu me qarava na itutu ya, e dodonu me qaravi. Kevaka na sega, o rawa ni o vakasakita mai, baleta sa veicalati nomu nuitaki, nomu nuitaki. Sa o qai sega ni o cakava vakavinaka. Na tama, ena dua na matavuvale, e dodonu me rerevaka na Kalou na tama ena vuvale vaKarisito. Sa vinaka. Na Kalou, rogoca mada na veinuitaki ni Kalou oqo. Na Kalou e solia na itavi vakaulu, ulu, vua na tagane. Ta, ke o vakarorogo tiko mai, na itutu oqori e solia na Kalou mo na lai ulu ni matavuvale. Mo lai ulu ni matavuvale. Sa kila na ulu. Sa kila o keda na cava na ulu ena dua na tamata. E vakarorogo kece kina. O koya e valivolavola ni yago taucoko. O liga e ripote kina, o yava e ripote kina, o gusu e ripote kina, o ucu e ripote kina, daliga e ripote kina, o mata e ripote kina. Kece na veitiki ni yago oqo e ripote kina. Na gauna e tarai iko kina e dua na ka momoto se tiki ni yago cava, koya na ka momoto e tarai iko ya, o tiki ni yago ya e ripote kina. Tukuna kina e dua na itukutuku me na vakauta cake, koya na ulu oqo, koya na qai lai tukuna mai. O iko sa mavoa. Na dra sa lako tu, koya na ulu ya na qai cakacaka mai. Koya na itutu e soli vua e dua na ta. O koya me ka kece ni vuvale oqo, raica tiko, wanonova, yadrava, vakatawa. Me kila tu o koya, i vei na gone oqo, na cava nona draki ni bula, ka kece me nomu ta ena yakavi edaidai. Rokova, doka, maroroya, vakamareqeta na itutu oqo, baleta oqo e nona itutu na Kalou. E solia vei iko, kalougata ni ko sa mai dua na ta. Kalougata ni ko sa dua na tama ni dua na vuvale. Na Efeso wase 5 tikina e 23, ni sa ulu ni watina na tagane. Ulu ni watina na yalewa na tagane. Me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito, ia na ivakabula tale ga ni yago ko koya. Vakabula ni yago na Karisito. Oqo e dua na tikina bibi ena bula vakaveiwatini. Ulu, e ulu na o tagane, o ta e ulu. Ia o koya me ivakabula ena yago taucoko, loma ni matavuvale. Koya me na raica, cakacaka ena kena gumatua me rawa mai na ka, me bula kina na vuvale, saumi rawa kina vakavinaka na ka ni vuli, tou vakaisulu vinaka na gone, na perfume, na ka kece baleta tou vabeg, vakaivava. Kece qo me raica toka na ulu, me na rawati vakavinaka, me vaka ni sa ulu ni soqosoqo lotu o Karisito, na ivakabula tale ga ni yago ko koya, sa ka bibi kina vei keda na tama, me da qai qarauna na itavi eda sa kacivi kina, na itutu e dau soli vata kei na kena itavi. Se dua na itutu e sega na kena itavi. Na itutu vakaulu ni matavuvale, o iko na tagane, e tu na kena itavi. Ka na yaga meda na yadrava, meda na qarauna sara vakavinaka. Meda na maroroya na itavi oqo. Sa nuitaka ni da na maroroya na tama na tikina oqo ena yakavi edaidai, meda vakadewataka, meda qarauna sara, meda maroroya. Raici ira na gone. E vakacava tiko na nodra bula, vakacava nodra lesoni mai koronivuli, laurai tiko na veika kece ya. Raici vakavinaka tiko na, ra maroroi, ra yadravi, cava na ka ra gadreva, me vakarautaka mai o ta, na veika kece oqo baleta e ulu ni matavuvale. Oqo na ituvatuva ni Kalou. Rogoca, na ulu oqo e ituvatuva ni Kalou. Au sa via tataunaka nikua, keda na na, o keda eda sega ni ulu o keda. E levu tiko na kavoro ni vuvale baleta o na sara ga sa via mai ulu. E sega tale ni dau rua na ulu ena dua na tamata, e dau dua ga. Ia kevaka sa dua ga, gauna sa na lai rua kina na ulu, nanuma sara tiko vakavinaka, na monster, manumanu vakarerevaki, koya ga e dau rua na uluna, tolu, va. Ia, kevaka drau sa na mai saga me rua na ulu ena matavuvale, kemudrau drau sa na veicoqacoqa tiko na vuvale oqo kei na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e biuta mai me ulu ga o ta. O na e sega ni ulu. Veitalia e cakacaka vinaka. Veitalia e gone. Veitalia e rairai vinaka. Veitalia na cava, o na ena matavuvale, kevaka e boso tu mai na nona vanua ni cakacaka, ni sa lako mai vale, e ulu tiko ga o ta. Au kerea ni qai qarauna sara vakavinaka niu sa tara toka na ulu oqo. Na, au kerekere, yalovinaka sara. Kua ni veisautaka na lewa ni Kalou. Na ka kece baleti iko, donu vakavinaka mai nomu vanua ni cakacaka. Ke o veiliutaki tu ena dua na tabana, donu vakavinaka oya. Ia i vale ga, i vale ga, na au sa tataunaka, e ulu o ta. E ulu. Ke bale, nomu koroi, nomu cakacaka vinaka, nomu cava tale, sa yaco mai vale, nanuma sara tiko, e tiko na ulu, koya na veiliutaki. Na ulu, koya e vakatulewa. Sa nuitaka ni sa na matata ya vei keda ena yakavi edaidai, meda raica toka kina, kua ni veisautaka na ituvatuva ni Kalou me baleta na matavuvale. Ni maroroya. Qo e dua na ka e yavalata vakalevu na vuvale na gauna sara ga qo. Qo na ka lailai ga qo. O koya ga me ulu. Au sa nuitaka ni sa na matata ya vei keda na ta, maroroya nomu itutu. Na, au nuitaka ni o na sega ni lai vuaviritaka na itutu oqo me sa na lai nomu, baleta ni o sa laveta mai na nomu lako mai vanua ni cakacaka, na ka o rawata mai, sa na via mai laveta e loma ni matavuvale. Au sa nuitaka, lesu mai vale, ke o dau vakasasaqa, nomu itavi vakasasaqa, mai vakasasaqa ga. Mai vakasasaqa. Mai cakava mada ga. O ta e ulu ena qai raica mai, ena qai kila o koya na ka e baleta. Ia, sega ni kena ibalebale oqo, ta, ni ko sa ulu, rogoca, ni ko sa ulu, me sa bobula, me sa buturaki, me sa ibutubutu, me cuva tiko o na vei iko. E sega ni o koya na kena ibalebale oya. E sega. Na kena ibalebale mo vakatulewa ga. Cakava na vakatulewa dodonu. Raica mo yadrava me biu vakavinaka tu na vuvale me in order. Me qo na gauna qo, qo na gauna ya, qo na gauna ni lotu, qo na ka me cakava ta. Sega ni lai vakalolovirataki na tiko. O na me sa cakava kece ga na ka me sa, sega. Se me sa raici na sobu tu ena itukutuku oqo ni ko ulu, o na e tiko ira, e sega. E sega ni o koya na kena ibalebale ni ka e via tukuna tiko na Kalou. Kila tiko, tukuna tiko o Pita, kemudrau drau taukei vata ni loloma. Ia, kena ibalebale meda qarauna vakavinaka, meda veidokai, da veivakarokorokotaki ena veigauna kece. Au sa nuitaka ga na maroroya tiko ga e ulu o tagane. Dua tale, sa itovo dokai nei ta me lomani na vakavinaka. Nomu itovo e dodonu mo lomani koya, lomani koya ena gauna kece. Ke bale kevaka sa lomani koya, na ivacu sa na sega ni lako vua. Na vosa ca e sega ni lako vua. Vosa kaukauwa e sega ni rogoca o koya kevaka o lomani koya. Au vakadinadinataka na noqu vakacalakataka na noqu bula veiradini. Au vakatusai au vua ena gauna butobuto, gauna eda sega ni kila tu kina na dina. Qo e dua na cakacaka levu e dau rogoca e levu na italanoa ni vuvale. Ia, Ta, au tataunaka nikua me buli cake vakavinaka na noda vuvale, me vaKarisito na noda vuvale, lomani Na. Na Efeso 5:25, oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou. Totoka sara ga na ivakasala ni Vola Tabu. Me vaka sa lomana isoqosoqo lotu na Karisito, ia sa soli koya ena vukuna. Soli iko ena vukuna. Soli iko ena vuku i Na. Ena nomu loloma. Au kaya tiko na bogi, na noa, sa ari niu toa, laivu ea. Mai savasava tiko sa levu isulu, lai loba isulu. Sega ni tabu, sega ni dua na lewai iko kina. O na vukei Na ga mai na tauvimate, mai na batabata, mai na nona oca, sasala ni yago, sa na vukei koya kina. Ia sa dua na itovo vinaka, tovo marautaki. Kevaka mada ga e 10, tukuna vei Na mai, au rawa ni kerea e 20 na niu. Totoka ya. Kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou. Lomani ira. Na veivakasaurarataki sa lako tiko na gauna oqo, na domestic violence sa tubu levu tiko na gauna oqo baleta sa yali, sa sega ni maroroi, sega ni maroroi o Ta na nona itovo dokai qo ena nona itutu vakaulu me lomani koya na watina. Qo na vuna sa yavavala kina, ra tagi kina o ira na Na ena veigauna. Era dau tagi, era tagi tu na yalodra na noda veivakararawataki o keda. Da yali tu ena veigauna eso donu meda tiko kina i vale. Ena veigauna eso da suka mai, era oca tu na ka eda mai vakacakava vei ira. Au sa nuitaka ni da rawa ni veisautaka sara ga. Raici Na, ni dua na ka lomani ka tiko e matamu ena veigauna, dodonu mo lomani koya. Sa vinaka. Na loloma vakacava sara mada meda na biuta ena noda bula vakavuvale? Na loloma eda yalayala kina ena gauna ni vakamau. Dua na ka tale ya. Au sa nuitaka ni da na dau nanuma lesu na noda yalayala o keda na Ta vei ira na Na. Meda dau nanuma lesu. E levu na gauna o ira na Na era dau maroroya vinaka toka na nodra ka, na nodra yalayala, na nodra lomani keda, na ka kece era vakarautaka mai vei keda. Taroga ga e nomu suai, lako o koya lai kauta mai. Veitalia ga e vakarau tiko. O taroga ga e nomu suai, o koya lai kauta mai. O taroga na ka, e rawa ni toka ga vaqo, o sa caka mada qo, caka mada qo. Ya na ka e tiko vei ira na noda Na. O keda, one way tu ga, na Ta. Na tagane e dua tu ga na yasa, lako tu kina. Sa gauna ga e lesu mai kina sa Fiji Times, sa Fiji Times sara tu ga. Sa lesu ga mai TV, TV sara tu ga. Sega tale ni veiciciyaki. Ia o ratou na Na, sega. E rawa ni vakarau ibe ni kana sara tu ga, nanuma tale mai o koya na isulu sa tu tiko ga, lako tale kea. Ni tu ga kea, e raba levu ira. O ira nanuma na veika kece ni vuvale. O raici ira tiko na Na, e vaka tu ya. O keda ga meda lomani ira. E ya. Ena gauna ni vakamau, meu tara mada ga mai, vakananuma lesu mai vei keda. Ko na dau lomani koya, rogoca na taro ya. Rogoca na taro ya. Ena gauna sara ni vakamau. Ko na dau lomani koya, ka vakaceguya, ka doka, ka maroroya, ni sa bula vinaka, ni sa tauvimate tale ga. Rogoca. Rogoca. Rogoca tale mada na taro oqo. Na taro ni talatala vei iko Ta. Ko na dau lomani koya? Ko na dau vakacegui koya? Ko na dau dokai koya? Ko na dau maroroi koya ni sa bula vinaka, ni sa tauvimate tale ga? Rogoca. Rogoca. Rogoca Ta. O a qai kaya, io, au na kitaka. Io, au sa na lomani koya. O sa totoka ya. Nomu vosa ni yalayala siga. Ia, ya na gauna e taro tiko na talatala. Na gauna ni vosa ni yalayala oqo. Vaka toka oqo na, au sa qai kacivi ira sa soqoni vata mai oqo. Rogoca, niu sa qai tauri iko, cavuta na yacana, mo watiqu dina. Mo watiqu dina. Watiqu. Sa taro oti mai na bula ni veiwekani, Ta kei Na, veiwatini. Drau mai veitokani. Drau mai duavata. O iko sa cavuta ni siga, Mo watiqu dina, mo noqu tiko ga ena siga oqo kei na gauna taucoko edaru na bula kina. Siga oqo nikua kei na gauna taucoko edaru bula kina, o iko sa na noqu. Au sa na taukeni iko. O iko sa na noqu. Na vosa na noqu e vosa bibi, e vosa dokai, e vosa vinaka. Baleta na nomu vakayagataka na noqu me tukuna mai na nomu vakamareqeta na ka o via tukuna yani ni nomu. Qori na noqu ka. Mo tukuna yani ni o taukena, ka ko vakamareqeta, e nomu, me kakua ni vakacacani, kua ni vakasabusabutaki. Sa nuitaka, Ta, e nanuma na vosa oqo, mo noqu tiko ga ena siga oqo kei na gauna taucoko edaru na bula kina. Sa vinaka. Na gauna taucoko oqo, na cava sara mai na siga oqo daru na bula kina, gauna taucoko, gauna taucoko edaru na bula kina. Na cava sara mada ko na gauna taucoko oqo? Rogoca, se ko vinaka, se ko ca. Se ko vutuniyau, se ko dravudravua. Se ko bula vinaka, se ko tauvimate. Gauna taucoko sara ya. Kevaka mani tubu mai na dravudravua, ke mani tubu mai na ca, ke mani tubu mai na tauvimate, na, o iko noqu tiko ga. O iko ka lomani tiko ga vei au. Na tolu na yavu oqo e dau tarogi, ia eda sega vakadua, eda sega ni dau mai maroroya na ka oqo. Au nanuma niu a lako i valenibula levu, CWM ga oqo. Au lai masulaka e dua na marama, dua na civil servant, sa cava vakamatanitu. Au sa lai masu tiko, sa tagi vakalevu na marama. Oti au sa mani keirau veitalanoa tiko. Au sa qai taroga, e cava sa rui rarawa kina vakalevu? Qo na ka e tukuna vei au. Talatala, au sa mai macawa tolu oqo. Na watiqu, nona biuti au ga mai na imatai ni siga, sega tale ni bau lako mai me yacova oqo. Isa, vakacava na bula vinaka se tauvimate? Bula vinaka se tauvimate. Sa sotava oti e vica na kisi vata ya. Ni gauna ga e tauvimate kina o yalewa, sa yali sara ga. Isa, au qai nuitaka ni ko sa na vakananuma nikua, ke mani vakacava, tauvimate. Ke mani vakacava na tauvimate, o na dau nanuma tiko ga na vosa ni yalayala. Au sa tamata lailai sara, sa vuli sara tiko mai Niusawa. Dua na ivakatawa qai tukuni ni sa davo tu ga na watina, na Rajini. Davo tu ya, e vakatawa tiko ga o koya. Vakatawa tiko ga. O Rajini tiko ga i vale. Sa davo tu ga. Qarava tu na Rajini, e qarava tiko na nona cakacaka. Me yacova sara ga ni sa qai takali. Na noa, au veivosaki, keirau talanoa toka, au lako vua e dua na talatala qase vakacegu. Erau lai dabe toka na Centenary, keirau veitalanoa tiko, sa qai talanoataka tiko mai vei au nodrau bula vakaveiwatini. Rau dau masu vata vakalima ena veisiga. Rau veitauriliga, me rau sa qai dau masu. Baleta na nodrau veitauriliga ena gauna ni vakamau, me rau veitauriliga toka ga ena veisiga, me rau qai dau masu vata. Ia, mai tauvimate o Rajini. Mai tauvimate o Rajini, balavu sara ga na nona tauvimate, davo koto ga. Me yacova sara ga na siga sa tukuna kina o Rajini, au sa kerea, au sa vagalalataki au meu sa lako. Mai na gauna balavu ya, tukuna tu o koya, gauna balavu ya, au qaravi koya tu ga. Au qaravi koya tu ga me yacova na siga sa tukuna kina o koya vei au, o ta, o yau, au sa kerea meu sa lako, mo sa vagalalataki au. Rau sa qai veitauriliga tale, rau sa qai cabora e dua na masu. Totoka dina oqo. Na gauna taucoko daru na bula kina, se ko vinaka, se ko ca, vutuniyau se dravudravua, bula vinaka se tauvimate, i muri o qai kaya mai, au na dau lomani iko, rogoca. Veitalia ga na draki cava e sotavi ke, au na dau lomani iko ka maroroi iko me vaka na ivakarau ni Kalou, koya ga na Efeso 5:25 ya, me yacova na gauna ena tawasei kedaru kina na mate. Totoka dina na vosa ni yalayala oqo, baleta e maroroya sara tu ga na yavu vakaivolatabu ni bula vakaveiwatini. Ke maroroi na vosa ni yalayala, ke da vakabibitaka, ena sega na kavoro ni vuvale, ena sega sara ga oya. Ke kavoro na vuvale, e nodra na tawa lotu vaKarisito. Sega ni o keda na lotu vaKarisito, sega. Baleta e yavutaki vakavinaka meda maroroya na kena vosa. Au kauta mai na yakavi nikua, au sa nuitaka ni ko na vakasukai koya lesu tale kina. E tiko na nomu ivola ni sere. Lako i kea, vola ni sere, lai raica kina na lotu ni veitube. O na raica kina na veivosa oqo. Vosa bibi, vosa bibi, ia drau dau raica, vinaka cake mo drau dau wilika vakaveiwatini. Baleta me vakasuka lesu mai, vakasuka lesu mai, vakasuka lesu mai na veigauna na vosa ni yalayala bibi eda cavuta. Yavutaki mai na iVola Tabu. O koya oqo ena maroroya na noda vuvale ena gauna sara oqo, noda bula, noda bula vakaveiwatini. Koya oqo ena maroroi keda. Au na dau lomani iko ka maroroi iko me vaka na ivakaro ni Kalou. Me yacova na gauna ena tawasei kedaru kina na mate. Na vakamau, na vakavuvale, e tawasei keda ga o mate. Sega ni lavo, sega ni tauvimate, sega ni gauna ca, sega ni dravudravua, tawasei kedaru ga, tawasei keda ga vakaveiwatini o mate. O mate sara ga meda qai veitawasei kina, ni bera ni da qai lai sota tale ena mata ni Kalou. Sa vinaka, au cava toka mada i kea, au sa kerea meda rogoca mada na sere, Muri, Au na Muri. Dua na domo e rogo mai Kalivari, mai na kauveilatai. Vinaka vakalevu sara, vinaka na sere. Sa vinaka, au tomana meu vakacavara tale ga kina vuli Vola Tabu ena bogi nikua, ena imatai ni Samuela, wase 1, tikina e 8. Sa qai kaya vua ko Elikana na watiqu. Sa qai kaya vua ko Elikana na watiqu i Ana, a cava ko sa tagi dula kina? Ka cava ko sa sega kina ni kana? Ka cava sa rarawa kina na lomamu? Sa sega beka ni vinaka vei iko? Ka ca ke sa 10 na luvemu tagane? Na vosa ni Elikana mai basika ta ena nona sa tagi tiko, rarawa, sa sega ni kana o Ana. Ratou dau lai vakacabo isoro ena veiyabaki. Ia o Elikana e rua tiko na watina. E dua o Penina. Penina e vakaluveni. O Ana qai sega tiko na luvena. Ia, qai dau cakacaka ni Penina qo, dau vakararawataki Ana. Me vakararawataki koya. Ena nona tukuna vua, o iko valusi kakana. Kena vosavosataki dau veiwaletaki tu mai Vanua Levu ya. O iko sa mai valusi kakana. Ia ni dua sega tiko na luvena. Sa dau veiwaletaka. Ia, na veigauna kece ya, e rarawa tu ga kina o Ana. Ia, o Elikana, dau yadua na ivotavota vei Penina kei iratou kece na luvena. Vei Ana e rua na ivotavota e dau solia vua me baleta na vakacabo isoro. E rua e dau solia vei Ana, na nona lomani koya. Ia, qai rai tiko yani o Elikana, sega ni kana. Sega ni kana o koya. Dau vakacabo isoro, sega ni kana. Sa qai taro kina, i na watiqu Ana. Rogoca mada na vosa rorogo vinaka Ana, na watiqu Ana. Na cava ko sa tagi dula kina? Nona kauwai, nona kauwai na turaga oqo vua na watina ena nona rarawa. Vakacava ta? Vakacava? Se ni o iko sara ga dau vakavurea tiko na nona rarawa. Se ni o iko dau vakavurea na nona rarawa. Gauna e rarawa toka kina o sega ni kauwaitaki koya, baleta ga ni o a vakavurea ga yani o iko. Gauna e sa tagi toka kina, sa dua beka na kena ivacu, dua beka na kena vosa ca, dua beka na kena isaba. Sa tagi toka ga, sega tale ni o kauwai kina. Ia ni via sava nomu isulu, e savata o koya. Saqa ni kemu, saqara o koya. Sega ni dua e lako tu ga mai, kauta ga mai na kato tavioka, mai biu tu ga. Oti ga biu yani na ibe ni kana, sega. Sega tale ni o tukuna, o iko kauta mai na tavioka biu. Koya ga qai raica ga sa vakasaqara ga. Na nona kila na nona cakacaka. Lako iko. Ia sa qai noda itavi dau. Ia o Ana, e rarawa tiko o koya, baleta ni sega tu ni vakaluveni kei na nona dau veivakararawataki tiko o karuana o Penina. Rogoca na wekaqu, sa qai mai taro o koya. E cava Ana? Cava o tagi dula tiko kina? Sa cava o sega kina ni kana? Cava e rarawa ki lomamu? Qai tukuna o Elikana oqo, au sa sega beka ni vinaka vei iko? Ka ca ke sa tini na luvemu tagane. Ka via tukuna o Elikana oqo, kila tiko, o yau, au vinaka cake mai na le tini na luvemu tagane. Na noqu lomani iko, noqu kauwaitaki iko. Kevaka e tu i ke tini na luvemu tagane, ena sega ni tautauvata kei au na noqu lomani iko kei na noqu kauwaitaki iko. Sa totoka dina ya na wekaqu. Ta, au nuitaka ni da na raica na rai vata nei Elikana oqo, na nona kauwaitaka na watina, nona qarauna na watina me vinaka. A dua na vakacalaka levu, ka mosimosi, me da sa mai raica tu na dina, me da sa mai kila na veisau ni tovo ni bula vakavuvale, me da qai raica na ka eda dau vakacakava tu vei ira na watida. Vinaka vakalevu iko na ta, o lomana tiko na watimu. Baleta era dau tagi dula tu ira oqo. E tukuna na vosa oqo, cava ko sa tagi dula kina? Cava ko sa tagi dula kina? Kemuni na ta, kevaka o sa vakawati, sa kerea yalovinaka sara, maroroya na watimu. Na vakamau eda sa mai vauci vata kina me da duabau. Raica mada ya, me da duabau. Duabau na ka kece. Au nanuma na italanoa nei Aisake. Aisake. Ena Vakatekivu wase 31, vosoti au, vosoti au, Jekope, Jekope. Talanoa i Jekope. Jekope. Koya na nona lako tu o Jekope ka lai cakacaka tu vua na vugona. Ena Vakatekivu 31. Tekivu 31. Mai na tikina e 4, na tikina e 7. Sa yaco na siga sa kacivi Rejeli mai kei Lia. Drau lako mada mai na watiqu. Qo ena vanua ni vakana manumanu. Drau lako mada mai. Au via tukuna vei kemudrau e dua na ka. E cava? Sa qai tukuna vei rau o koya na vakasama oqo. Kila, au sa cakacaka vagumatua sara tiko ga vua na tamamudrau veimomo. Au sa cakacaka na kena igu taucoko au sa solia. E dua na ka au sa raica. O koya sa veivakaisini. E dabui au. E cava? Kila, o koya e veisautaka, sa veisautaka oti vakatini na kequ isau. E dabui au tiko na noqu momo. Dabui au. E ga na ka au via tukuna vei kemudrau na watiqu. Nomudrau ta ya. Au via tukuna vei kemudrau ni sa dabui au vakalevu sara. Rogoca, na duavata ni vuvale, na veilomani dina. Vakaveiwatini ni sa vauci vata na vuvale. Au kauta mai na tikina e 16. Nodrau sa vosa rau na veitacini oqo. Totoka na vosa rau tukuna. E vaqo na ka rau tukuna. Ia na iyau kece ga sa kauta tani na Kalou mai vua na tamai keirau, sa neirau, kei na nodra na luvei keirau, ia mo kitaka ga na ka kece sa kaya vei iko na Kalou. Rogoca? Rogoca? Ia na iyau kece ga sa kauta tani na Kalou mai vua na tamai keirau, sa neirau, kei na nodra na luvei keirau, ia mo kitaka ga na ka kece sa kaya vei iko na Kalou. Na iyau kece sa kauta mai vua, ya sa nodatou kece. Sa nodatou, kei na luvedatou, ya sa nodatou. Raica mada na veilomani dina vakavirgin, na kauwai e tu vei rau na marama oqo. Me baleta na nodratou ta ni sava, sa dabui, sa vakaisini koya nona momo o Lepani, sa vakaisini koya ena nona sa veisautaka vakatini. Rau na gone yalewa oqo, ena nodrau ta, na nodrau ta, sa gole na nodrau loloma vei koya na nodratou ta. Nodratou ta, tou sa biu tani kina, o kaya, na iyau kece oqori sa nodatou. Sa nodatou, koya na iyau kece sa lako mai ya, ya sa nodatou vata vakavuvale. Sa totoka dina. Sa totoka dina. Nodra duabau, nodra duavata. Ta, tovolea mo saga na duabau ni noda matavuvale ena nomu loloma vei ira na noda na. Sa vinaka. Na tama vaKarisito, ke sa vaKarisito tiko na bula oqori, na tama oqori ena biuti Jisu ga me liu. Kevaka e dua sa lako mai vei au, ka sega ni cata na tamana kei na tinana kei na watina kei na luvena, kei ira na tuakana kei na tacina kei na ganena, kei na nona bula tale ga, ena sega ni rawa me noqu tisaipeli. Biuti Jisu me liu ta. Ke sa biuti Jisu me liu, o na qai raica na taucoko ni bula, ni bula ena vakalougatataka na Kalou na nomudou bula vakamatavuvale. Oi kemudou tale ga na tagane, dou tiko vata kei na watimudou me vaka na tiko vakavuku. Dou doka na yalewa, rogoca ya, dou doka na yalewa me vaka sa ka malumalumu. Ni dou sa itaukei vata ena loloma ni bula, kakua ni tarovi na nomudrau masu. Kua ni tarovi, drau dau masu vata, ta, kaciva na nona bula na nomudou na, drau masu vata, drau masu, drau masu. Ra moce na gone, da sa masu, ra moce na gone, da sa masulaki ira, da cabora na nodra bula vua na Kalou ena veigauna kece sara. Doka na watimu, doka na watimu. Me vaka drau sa, ni sa ka malumalumu, me vaka tu na Pita ni siga nikua. Dua na itokani, na ta, au sa vosa vakabibi tiko ena noda yasa ena yakavi edaidai. Kena iotioti, kena icavacava ena yakavi nikua, na tama e bete ni vuvale. Sa nona itavi me vakaduria na icabocabo ni soro ka kaciva na sokalou ni vuvale. Nomu itavi mo kaciva na sokalou ni matavuvale. Vakaduria kina nomu icabocabo ni soro. Vakacabora na isoro ni valavala ca. Jope 15. Ratou 10 na luvena e cabora na nodratou isoro ni valavala ca. E a duadua o Jope, 10 na luvena. Na Jope 15. 10 na luvena. Vitu na cauravou, tolu na goneyalewa. E cabora na yacadratou, nodratou isoro. E a duadua. Ke bale e 10 na isoro. E sa gauna e kau kina na manumanu. Koya oqo sa rawarawa mo cavuta ga na yacadra, qai kerea na veisereki, na veivakayagataki, na veivosoti vei ira yadudua. Sa rawarawa ena gauna oqo. Au sa nuitaka keda na bete ni vuvale, me waqa tiko na buka, me kubou tiko na buka ena noda matavuvale. Baleta me cava? Me lako mai kina na kaukauwa, na veivakalougatataki ni Kalou ki na nodra bula o na kei iratou na gone, me vaka ni ko sa ulu, ni ko sa ulu. Nanuma sara vakavinaka, o bete ni matavuvale. Bete ni matavuvale. Mala mo na vakacabora tiko na isoro. Vakacabora tiko na isoro. Tara e dua na nomudou icabocabo ni soro mai vale. Me qaravi kina na Kalou. Me rokovi kina na Kalou. Na qai raica na ka e tatadoladola ena cakava na Kalou vei iko na wekaqu. Na ka lelevu o na sotava ena nomudou matavuvale. Ni ko sa vakatara ena nomudou loma ni matavuvale me dua na icabocabo ni soro. Cava sa laurai tiko vale mai vale? Cava? Cava sa vakaotioti kina noda gauna? Sara TV. Veika tale eso. Au sa kerei iko ta, ke rawa ni vakacakava e dua na vakatulewa, dua na veisau ena yakavi nikua. Ni ko rogoca na itutu oqo, sa dabe mada e nomu itutu vakaulu, tutu vakabete, ka solia vei iko na Kalou, mo sa tekivu vakacabo isoro kina kei na nomudou matavuvale. Tauvimate, dro. Rogoca, tauvimate, dro. Bula rawa vakalevu sa na lako ga mai. Sega ni dua na veisau ya, na dina. Na levu ni tauvimate, levu ni nuiqawaqawa tu qo na matavuvale. Na kena noda lomaleqataki ira na luveda, makubuda, na tauvimate, rogoci au, dou na vagalalataki mai na tauvimate. Rogoca sara na dina qo. Ni sa tara na icabocabo ni soro, tauvimate e ririko, e rere, ni curuma mai na mata ni katuba ena nomudou vale. Baleta na cava? Na kubou ni buka ni vakacabo isoro e tu e loma ni matavuvale ya. Nomudou matamata mai tuba ena yadravi tu mai vei ira na dauyadra mai lomalagi, ena vakatawai tu. Baleta na cava? Ni dou sa vuvale vaKarisito. Ta, sa vakanuinui vinaka. Ni sa na tevu na raica e dua na rai vou, tevu lako kina na ilawalawa vou, noda toka ga qo vakamatavuvale. Meda sa maroroya sara ga nomu itutu o kacivi kina, qarauna dou na lai tarogi kina mai lomalagi. Ni ra sa vakasesei ira na gone, rogoca, kena itotogi, mo totogi mate. Veivosakitaki tu qo na totogi mate. Rogoca sara, kemu itotogi iko ta. Ni ko sa vakacala na gone qo, rogoci au sara, totogi mate. Tukuna o Jisu, vesu ni domomu e dua na dali, vakaluturumutaki. Totogi mate ya. Ni ko vakacala wale ga na gone. Vakacabora na icabocabo ni soro. Tekivu na icabocabo ni soro mai vale. Qaravi koya tiko kina. Me raici Jisu tiko na gone qo. Vei iko. Kakua ni raici eli. Sa nuitaka na yakavi nikua sa na vukei keda na vakasama eda mai rogoca ena bogi nikua ni bera ni qai vakacavara ena bogi ni mataka. Au sa kerei ira tu na vuvale, tou sa laga vei keda na ika317 ni sere. Vakamuria, rogoca na qaqa ni sere qo, rogoci au tiko na veivakalougatataki ni Kalou e tu na matavuvale. Kalougata dina tu na vale o ni sa tiko kina na Kalou. Lewena kece gumatua tiko me ra qarava, me ra qarava na Karisito. Qai rogoca na kena veiqaqana tale eso, o na wekaqu, rui totoka na sere qo. Vinaka vakalevu na bogi nikua kei na itatau sa mai tukuni tiko vei ira na ta, vei ira era vakarorogo tiko mai. Turaga neimami Kalou, ni qai veivakalougatataki na nodra bula ena siga nikua. Veivuvale, isa Turaga, kevaka e dua na vuvale sa kavoro, sa biubiu tiko o ta, nuitaka na Kalou na nomuni veivakaduavatataki tale. Era duavata tale na vuvale. Ni vakalougatataka na veivuvale kece sara e Viti, draki cava era donumaka tiko na gauna oqo. Ni qai vakalougatataki. Oqo sa na masu sa cabo vei kemuni ena yaca i Jisu. Sa kerei na nomuni loloma, na loloma i Jisu. Vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu sa neimami vata ena yakavi nikua, veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.